Tamuai, umaia si o tātou Tapuaiga atu I le atua I le Afiafi. Au wai atu I laulangi o le ngaluenga o tamata mai lima. O le masina atoa mawhetu na e whaia. Sea ea le tangata e te manatu mai ai a te ia. Ma le atali o le tangata e te asiasi mai ai a te ia. O le talo o le anganga pa ia. O mātou atu lava I lau o fia I le nei tu la Afiafi. O lo atu nuu. A mata mai tai se I ho lava I seo au pito I titi. O mātou te whaafo I le vi inga I lau o fio. Ina uai umanuia fo I fe au mga luenga o le nei Afiafi. Hau o mātou talo lava I le mana o lo wanganga pa ia. Se ie papati soina I mātou umata I tō tasi I nei Afiafi. Ine iau mātou whaia I nei Tapuaiga le moni ma le whamaoni lava te tau ai. Ine hi umea uma le whaasirisilina o lo viing. Tu mauro mātou whātau wa. Ona o Yesu e alatu ai la mātou nei talo. Amene. O nisi o upu mai le awhionga pa ia le atua. La maua lea I le iopu, ta upu e tolsfun ma le valu. A mata le whaitau le whai upu mua. E o whangata le whai upu e sfuru ma le tasi. Whafonga maia, o awhionga pa ia o tātou wari. O le tali mai ei lea o le li ia iopu mai le awha. O whapea mai. O ai ea le nei ua whāpouri ringia lau pule I upu e le o iai le poto. Ina fusi ia I lau sunga titi e pei o tangata maa losi. O te fesilia tu fo I a te oe. Ina e whailoa mai ia I a te au. O I whea sa e iai ina o whaavaina le lalolangi. Ina whaari mai ia pe a whai wa e iloa maa whau. O ai ea na ia fuafuaina ai. E a whai wa e iloa. O ai foi wana whata oto iai le fua. Wa tuina ea o na whaavae I lunga o lea. O ai ea foi na tuina ifo lo na maa turi manu. Ina o pese whaatasi o whetu o le tae au. Ma ala langa fia tali uma o le atua. O ai foi na ia pupuni le sami. I le pui ina ua o mai e peisia I ina sau mai le manawa. Ina ua o whaia le ao mo na ofu ma le pongi sā ma me au iai. Ina ua o tu atu iai foi o na tua oi. Ma avane iai wha mau wha lava ma pui. Ma o whai atu iai. E te ho mai nei a te le sopo ia. O I nei foi e pau mai ai o ngalu wha maurulunga. Ia whamanuia mai le tua e ala le whaitau ma whalongolongo I nisio ana awhionga pa ia. Tu mau ia te ia lona lava vi inga nei se I o le whaavavau lava. Amene. O le launga le suafo le tama le alo ma le anganga pa ia. Amene. O le amaua le matua o le launga mai le tusi sa whaitauina. Iopu alona matau pu e tolsfun ma le valu. E fia whaangaina le whai upu e wha ma le whai upu e lima. E whai ma tātou matua o te toe whaitauina. O I whea sa iai ina o whaavaina le lalolangi. Ina whaari mai ia pe a whai wa e iloa ma whau. O ai ea na ia fuafuaina ai. Pe a whai wa iloa, o ai foi wana whata oto I ai le fua. O le manatu au tuo ma whauwhaunga I nei Afiafi. O le ofofongia ma le maoha e o le fuafuanga le atua.
O leo fofongia ma le maoa e o le fofoanga le atua. O le atua ngalui. E iloa le tangata I fua ana ngaluenga. E le fia ai pe mativa I se mea. Awa e ngalue ma losi ma le whaalangolango ti ngā. A le tangata e pai e ma le fia ai. E le ngalue. Nga o le ola whalolo ma le fia ai I mea e maua. O atau a whaari mai I le tusi whai tau o le nei Afiafi. O lo whamatala ma whamanino mai ai mo le au whātua uma. O lo tātua tua o le atua ngalue. So se mea fo I ngalue ai le atua e le mawhai lava o na le ofo fongia. Ma mao ae I le mai tau whare tangata. O le tusia iopu o lo au mai ai le moni o le mau. O le atua ngalue. E le ngata e whai mea o fofongia. A o le atua fo I ngalue pea. O wā le manuia o tangata. O le mao ai fo I o mawhauwhaunga o le tusitala. O lo au mai ai whaupunga o le ni tusi. E mawhai e lava o na whamautuina le manatu. O le atua ngalue. O le sini atua o le ne tusi o lo au ili na ai. Le tele o whawhita uli ma puapua ngā. Nā wheta iai. O lo au ili na ai. Whawhita uli. Na ho o ia ioku. Ele toi whamatala ina puapua ngā mo whaingatana ho o ia ioku. Ele ngata ia na mea tō tino o siana whanau. O lona tofi na au mai le tua. A o lea foi o le aha afia tuai malona ola. Ina ua matua malo alo na ngase. Sa le ialu ese ai le tua maia. O se whailonga e iloa ai le ofofongia o whainga le atua. E manino ai foi o le atua lava ia o le atua ngalue. E ngalue whamala malama mea e le o iai le iloa o le tangata. Au o le mea lea na tupu ia iopu na toe a mate lona whātua. Au ua silinga tari seu se vai fofo mo lona mai. O vaenga la lea na whaitauina. O le tali a lea tua I whawhita uli a iu. Ua tatala le lau pepa fou. Se I whaali leo fofongia ma le mauae. Mea na whaia e lea tua. Ai se I whatu mauina. Mwha mausali ina. I le ola o le tangata. O le atua. E leo se atua nofo. Wa o le atua ngalue. O le talia le atua e au mai I le awha. Ma le solonga o fesili lava. Se I tau atu ia iopu lona lai titi tele. Pea whatu tusa I le mamalu o le atua. Na tatala lava saunoanga le atua I lona whapea. Oi ea le nei wana whapo uri ngia lau pule. I upu ele o iai le poto. E whauringa mai o whapea atu le atua. Whalongo mai se I whailo atu lo se. O whea sa iai no whawaina le larolangi. Ua tatala atu le ata mai o le atua. I le tangata na te leiloa o se mea. O le tele lava o fesili, o lo tali atu ai le atua ia iopu, o le tuina atu lea ia te ia,
o le sili ese, e le mawhai o na taea e le tangata. O wā le tangata lava ia, o se tasi o mea na whaia e le atua. E le fesilingia la e le mea na whai, le na ia whaia. Pau wā le mea tāua, ia i loa e le tangata, o ati ngā mawhaingatā e lotolotoi ai foi ma le atua mamana. O ia o lo iai le pule matai sau, e whai ai mea uma, i le mātango fie ma le mana ia. O wā le tangata. O leo whawhongia lea ma le maua e o whainga le atua. E le taea, e le mawhau papa o le tangata. E le iti o foi, whai mai le whai salamo. A uwa ai lo langi, o le ngaluenga o tamatama i lima. O le masina, a toa mawhetu na e whaia. Sia ea le tangata e te manatu mai ai a te ia. Ma le atali o le tangata, te asi mai ai a te ia. Ana leo se atua ngalue, tātou te leno nofo, i se lalo langi mātango fie. O le awina mai fo i le atua o lona alo pele o Yesu Keriso, o le isi lea ngaluenga na ia whaia mo le tangata. O se ngaluenga o fofongia, o wawa manatu le tele o tangata, o se fita tau, na te langa ina lo tātou to ilalo. Ai whai mai le perfeta o Isaia, o ia o le au auna pua ngatia. E le la le lei pe au le lei o ia, a tātou wawa ai, e le aiso na mātango fie. Ina ia tātou mana nao ai a te ia. Ai ole maha e lea, ma leo fofongia o whainga le atua. Ma ana ngaluenga mamana. Ai pe tai, o ia mea le lei na whaia e le atua, e ala ia Yesu Keriso, na iai a malona. Au ana toe tau mawhai lava le tangata e whaleanga ma whasioti le alo pele o le atua na ia au wina mai. Na tau nuu a lo latou matua mai a. E na avea lo na toe tū manu malo i le oti ma le tunga mau. Ua whai lea ma o tātou wala. O ai lava e salamo, matari tonu ia te ia, na te maua le ola, a maua atili ai lava. O se manatu lea mo tātou rene Afiafi, e ta tau o na tātou fesili fo lava le tangata ia te ia. Ua fia ea ni mea o fofongia, ua whaia e le atua moa. Ae o le a sautali atu i le atua. Amene. O le viinga o le atua saunia le au whaipesi.
Le a tātou whasangatu e tātou taurusanga. Tālo whawhitai, tālo whātua senga, mori nisi o tātou manao. Kata siai ma te talo whamanuia. Le a tātou wifo ma te talo i le atua. Le atua pa iai, o le atua mamalu, o le atua sirisiri ese lava lau fio. O le atua e taula iai o mātou whaamoe moe. O le atua o le nā te silafia mea umalava i le langi ma le lalo langi nei. O le atua foi o le nā te whaasino ala, ma taita i ala i la mātou sāwalinga ma mātou ngāruenga. O le atua foi e lima taita ina lo mātou au ola au auna. E ala i le whātasi mai o le mana o lo nā nganga pa ia. O mātou iai le mātou Tapuaiga i le nei Afiafi. O se vaenga o lo mātou ola au auna. Ma le soifua whaanga ina i au fe au ma au ngaruenga. E maise o le tala le lei wha au au. Whawhetai manuia o lou atu nuu o Samoa. Le ali ie o mātou whawhetai ma vivi atu i lau o fio. Ma le anganga lava o le loto maualalo. E mātou te patipati ai lo walofa ma lo wanga le lei. Whaasoa mo lo mātou wola i le nei Afiafi. O le tau a matai foi o fe au mga ruenga o le nei tausanga. Iu i lawa i ei teime a whaatia ai lo mātou fōlaunga whale whātuatua. I le popole ma le mautonu. Ono le tele o lui tau. O whawhita uli. O whaamai o le ola. E tai le li ie. O mātou taritonu lava ma le whātuatua. O lo mātou whaamoe moe. O lo taula lea i lau o fio lea li o le ola. Whawhetai le toa fi le mū ma umanuia sa saa mai. Ngō si o mātou watu nuu o Samoa. Ua le ai ei lava ni taua. Au le ola pule e sea e nisi o atu nuu. Ua le ai foi se mate la ina ma se ola fia ai. Ua ue whamanuia i lo mātou sio manga. Ua lo mātou wola i le tino nei. Whawhetai i le tō whā ma le whautanga whetutu na i au auna. O lo taita ia si o mātou atu nuu i le nei vai tau. E le ngata i le tala le lei. O le malo. O nuu taitasi. O le alawa e maua e o tangata uma le toa fi le mū. Whawhetai au awhionga pa ia. E haoa i e whaatonu, whaapoto i mātou i ala e tusa o lou finangalo. O le mana o lou wanganga pa ia. E au maia le mautinoa mo i mātou i teimi e le mautonu ai. Ua sili i mea umalava le loto whawhetai. O le soifua o foina mai o lou alo pelo i Jesu Keriso. Ina ia whaola ina i mātou uma. Ia tu mau pea i lau o fio le vi inga le au noa. Le li ie le atu alofa. O mātou tau tino lava i le nei Afiafi lo mātou le ato atoa. O mātou tau tino le tele ma noa i o mātou sise ma le anga. E whaia i le aso ma le aso. O mātou whaatupo misa fe vai inga. Wa le mauai se nofo fi le mu onisi. Wa ua whai ma vāpu puni o le ola tau ma whai atu onisi i lau fio ma lo finangalo. Ua taua i mātou o Kerisiano. Ai ua le atangia lava le mamalu sirisiri ese o lau fio i lo mātou ola. Wha mangalo i mātou tamā. Ina ua whātumtumu lima whātaetae alunga la mātou au nanga. E tau tua lau o fio ma lau finangalo.
ua le au lo mātou malosi le me ngata ai lo mātou mawhai. E tautua lau ofio ma au fi au. O lea ua mātou ta talo ai ma le nganga o le loto maua lalo. Awa le tamae. Wha pale maia i o mātou whale tonu uma. Wha mā ngalo i mātou uma i toto pa ia o lo walo pele o Yesu Keriso. Doi a watu i mātou le mawhitanga ma whanawhana ma lau ofio e whawawau. Ina ue whamangalo ina i mātou uma. A wao mai pia lava lau ofio i lo mātou ola. Ina i o mātou i loa o na salamo ma le whamaoni. Wa toe fo i atu e whaia lo finangalo. Le atua anga le lei. Le atua lofa lava lau ofio. O mātou mauti noa. O lau ofio lava e taula i ailo mātou wha moe moe. O mātou taritonu ma le whātua tua. O le ai lava se tase e mau ailo mātou saolo tonga. O nā o lau ofio lava. O wao lau ofio le atua le alofa lava ia. O mātou tatalo mo au whaamanu ianga. I lunga o si o mātou watu nuu o Samoa. I ona tai whaare tala le lei. Whaale atu nuu. Mātou tonu o nuu maafio anga. Ia maua pea le tō whaa ma le whautanga tu mamau. O wāse manuia o Samoa nei mātai au. A o le manuia ma le file mu o lau ofio. Tu mau mai le o mātou lunga ma lunga o lau whanau umai le alolangi. I le mafutanga whai pea ma lau lava nganga pa ia. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen.